Hi, this is Buddy Henrich. Gusto ra ko mo-greet ni Ma'am Buholana Mix Vlog. Kay birthday niya karon. Happy birthday, Ma'am. I wish you all the best and amping kanunay o God bless. Happy birthday sa isa sa ato ang vlogger sa Trinidad, no? Atong suportahan ang ato ang mga local vlogger sa Trinidad. So nag-celebrate sa iyang adlaw nga natawhang karong adlaw si Buholana Mix Vlog. Happy birthday diha, idol. Wish you success and more vlogs to come. God bless. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, idol. More birthdays to come. Good health and God bless you. Happy birthday, my dear idol Buholana. Wish you all best in life. More blessings to come and more vlogs to come. Hello kids! It's your day! Happy birthday to you! Wish na ko niyo is tagang kanigad ng long life. And then, be strong kids. As always, I know that you're a strong woman. And there me, if you need someone to lean on, char. Bitaw ay happy birthday ha nga. Sinsya na mo pa uli. Kaya you know na. Basta, just enjoy your day. And then, wish din ako na always ka in good health. God bless you always, kids. Bye! I hope nga happy ka. Even if through video ako nag-greet mo. I love you, kids. Happy birthday. Hello, Day. Happy birthday to you. So, una sa lahat, gusto kong humingi ng sorry kasi nakalimutan ko yung birthday mo. Pagpasensyahan mo na yung Jumega mo kasi busy lang talaga kakahanap buhay. So, ayun, nandito na nga ako sa sasakyan kasi gusto kong humabol ng video greeting sa'yo. So, happy birthday to you. I hope that you enjoy your special day to the fullest. I'm so proud to be your friend. Sana soon makapag-banding ulit tayo with Kimi. And once again, happy birthday to you. May you have a healthy and happy birthday. I love you. Hi Dai, have a blessed day. Today is your big day. You have brought so much joy to so many people's lives. And karon kay birthday manimo, I wish you abundant happiness and love. May all your dreams come true and stay healthy, keep safe always, and again, happy birthday. Happy birthday, Buholana Mix Vlog. Sana tagaan pag-augtas nga kinabuhi og taas nga pagpangandoy nimo abot pa nimo. Happy birthday, doll! Unta makabot nimo ang imong mga pangandoy. Shout out Buholana Mix Vlog. Alas 12 na sa takna sa kagabihion. Wow. Happy birthday kanimo, idol. Og padayon lang sa pagpakatawa kanamo, idol. More vlogs to come. Ay lang paglaom, padayon lang sa imong pag-vlog. More blessings to come. God bless. O good health, idol. Hello everyone. Mabrita ka kay birthday po sa akong isa ka idol na si Angeli og sa iyang FB page nga Buholana Mix Vlog. Punta ato sang support ng iyang FB page, no. Happy birthday dol on the tagang kag mo yung palawas sa Ginoo. More birthday to come, more blessings to come. Enjoy your day. God bless you always. Happy birthday, Dol. What's up mga badi, mayang gabi. Ako rin i-greet ang birthday ni Maria Angeli Goria o aka known as Buholana Mix Vlog from Trinidad. Enjoy sa mong birthday, idol. Amping kanunay. God bless. Hello, what's up mga kasiaw? Buholanong siaw here. I would like to greet usa sa pinakagwapa o pinakaambungan o pinakabuotan sa ato ang Team BCC. Og usapod ka siaw ni mga kasiaw. Happy birthday Buholana Mix Vlog. Padadyon sa pagkabuotan, dol, og sa mga maadjong buhat og mabuhay ka hanggat gusto mo, dol. Happy birthday. Og sa tawday ko ni Buholana Mix Vlog, no, nga ako amiga diya sa Trinidad, Bohol, nga nag-birthday karon celebration. Thank you kayo sa nga mo ko gyapel sa imong birthday greetings video. Yo, daghang kay salamat, no, og ako katambag nimo.
ampo lang permente sa kahitasan nga di niya mo kalimtan sa pag-prayer niya og mangayo og daghan pang kinabuhi nga mabot sa imong life. Og thank you kayo og regards kini Pani Wasay. God bless you ninyo sa imong pamilya. Thank you, God bless, and babus. Hi everyone, it is Charmin here. I would like to greet a happy birthday Buholana Mix Vlog. Unta daghan pang birthday ang maabot nimo o unta daghan patang tapok pohon. Enjoy your day and God bless. Hi Buholana Mix Vlog. Happy birthday. Ahong wish nimo nga inaotagan pa ka og daghang grasya sa Ginoo ug manghinaot lamang pud ko nga magpabiling kang buotan isip usa ka higala. God bless. Love you. Mua. So once again mga idol na, so Idol MG here. So I would like to greet a happy birthday day sa ako ang kinakusgan nga kauban sa pag-vlog nga si Buholana Mix Vlog. So idol, happy birthday day no. So sana mabusog mo kami. So bitaw idol. So ako alay ka wish sa imuhang birthday nga tagaan pa kag maayong panglawas o taas pa nga kinabuhi. So stay who you are no. So wala jud ka mautro sukad pa sa pagbag-o natong kaila hangtod karon. So I hope nga ipadayon na imuhang pagkamaayong pagkababay dinhi sa kalibutan. So din anak ko tas-on idol. So once again happy birthday. So mabuhay ka hanggat gusto mo. So Idol MG here. Bye-bye. Hello, maayong adlaw, pamilyang si OTV here. I would like to greet a very prosperous happy birthday to Maria Angeli aka Buholana Mix Vlog. Dol, hinaot sa imong adlaw na tauhan karong adlaw tagaan unta ka or buan pa ka sa atong labaw makagagahom ug mas daghan pa kaayo nga mga grasya sa kinabuhi. Ug unta daghan pang mga katuigan nga moabot sa imong kinabuhi dol. Og salig ampo lang sa kitasan. Again, happy birthday to you dol. Thank you. Shout out sa mga taga Bohol, ilabi na sa kuang higala dia Idol Buholana Mix Vlog. Binabati day tikag happy birthday. Enjoy sa imuhang adlaw na tawhan. Wish na ko nga hinaot aduna pay daghang birthday nga moabot sa imong kinabuhi. Enjoy your special day idol o amping kanunay. God bless you. Maraming salamat. What's up mga bay, this is Gprox TV. Ako na i-greet ang pinakasikat na vlogger nga si Maria Angeli Goria aka Buholana Mix Vlog. Palihog kong follow siyang page mga bay. O happy birthday kanimo dol o more blessings to come and God bless. Thank you, that's all. Hi, happy blessed din atong tanan. It's me di ay ligong managagaw. Mo-greet ko sa akong Ludi dia sa Trinidad Bohol na si Buholana Mix Vlog. Happy birthday sa iyo Lods and more birthdays come and blessings. Go lang Lods sa pag-vlog and amping always. Naara si ligong managagaw always support you. Happy birthday again and enjoy your special day. May God bless you and more blessings. We love you Lods. Ligong manag-agaw always. Hello, Mr. Cripstick here. Gusto lang ko mo-greet og happy birthday ni ate idol kong vlogger, Buholana Mix Vlog. Happy birthday te. Unta tagaan pa kag taas nga kinabuhi sa Ginoo and more birthdays to come and candles to blow and God bless. Happy birthday Buholana Mix Vlog. Hope you enjoy your birthday and more birthday to come. God bless. Mayang adlaw yung tanan mga Trino, Marklins TV din gusto lang kumugreet og happy birthday ni Buholana Mix Vlog. Happy birthday ni mo diha dol, amping lang sa kanunay dol og bunal ra. Happy birthday gaw. Akong idol. So kaarawan nimo karon 33. So happy birthday and God bless you. Enjoy your life. Enjoy your day. Enjoy your happiness. Grateful our family. So again, happy birthday to you and God bless. G, happy birthday sa imong birthday karon. Hinaut day nga padayon ka mabinutan nga responsable sa pamilya.
Niya ko nga support nimo. Happy birthday mo ding adlaw karon. Happy birthday J. Nya pinanggati ka. Enjoy lang mo diha. Inigabot na nako diha imong gift. Enjoy. Salamat sa imong kuan. Kabuutan ay imong pamilya. Bantayan nila ni mama. Hi, Boholana Mix Vlog. Happy birthday. Munta, mula ho tayo pakas vlog kay sukad sa una, imong kong gi-idol sa una katong Bohol Mix Vlog pa yung pangalan sa akong page sa mga ito naghimo po kag page nga kuan Boholana Mix Vlog. Happy birthday ug amping kanunay. Morning mga idol. Ito nga po pala si Idol Suki ay taos puso pong bumabati ng happy birthday sa ating kaibigan na si Boholana Mix Vlog. Siya po yung asawa ni Paniwasay ni Vines. Idol, sana maligaya ka sa iyong karawan at sana makamit mo yung mga pangarap mo, magtagumpay ka sa iyong karera. At sa lahat ng sumusuporta kay Boholana Mix Vlog, sana patuloy natin siyang suportahan. At yan na po, happy birthday, more birthdays to come. Good morning.